doslar. Men mal qora túsirip atqanım joq. Bir eski poдряд imarat túsirip atqanım joq. Bul házirgi kúnde jasap atqan bir adamnıń úyi. Videonıń izi qayda dep izlep qoyǵan shıǵarsız. Videonıń izi joq. Aǵamız ruxsat bergen joq, sebebi onday etip úlken etip sáwbetlesip otırıwǵa. Lekin sol ayırım adamlarǵa órnek retinde, ayırım adamlardıń kózlerin ashıw retinde az-maz túsirip keteyin jasap atqan jerińizdi. Ózińizdi túsirmesem de degennen soń ruxsat berdi, meyli dep. Bul jerde basqa gáplerge, negativ, basqa oylarǵa hájet joq. Makankom qayaqqa qarap atırıptı, hákimiyat qayaqqa qarap atırıptı degen zat emes. Aǵamızdıń ózi de bul kúnge de shúkir dep, ulıwma basqa tema boldı bul jerde. Sol sebepli maqset, az ǵana kórsetip ótiwden maqsetim, kózińizdi ashıńlar, ayırım adamlar, ayırım adamlar, shúkirshiligińizdi qılıńlar. Túsingen túsinedi bunı. Qalǵan videolardı da kórip barıń. Búgin qay jerlerde júrippiz, qanday jumıs islep atırmız, ózińiz baha berip barasız. Saw-salamat bolıńlar.